Daika isano gore jinsa ibere chia bono maragoba na to kusaba kwabera asengencho iyo konyorwa akeigo igene kionga chinsa ibere litukolia lero nchini gongoro kwaru ni ototo nyangiri kurense mwimenyerio nigo to kubwatira nere Wilson Makoli kone ndo kunyiria tu ase ensemeliende iyo mwelio iye kionga litukolia lero asenkwana yagetembe nigo to kujikotwara aba wakirishi kurwa ase ase kiomekwa yagetemna International Labour Organization tunyaga batokuligali anena mono okorochi kwa mabaga gosogotoka kwa mabaga yemerimo ase abasae igoto nyarkaba gogoskochiara umwancho murigereri na ekene kionga chinsa ibere na kionga chinsa ibere togochaka ningana buna nigoli tukolia lero ababwatani abomirana imeyo mochie obosongo atibanyarkaba bagosegetana na gosegeta igoro yogosirwa kwa bana bali bamete no bolema bugokina obwanyeketemna autism ase banyarkaba abako bwatrana amo no muwakilishi wa county commissioner Daniel Mutiso Morikito Dipon Asanya nigakerana ase etarijuo na kwetwariganira roboti rokubwatia Kera omotienyi okane okero mwaka nigensengimego chengera World Autism Awareness Month silitukolia lero county ya Kisii yakora etaro ya bene aso kunyura litukeliga. Naitwa James Esekon, Disability Services Officer Kisii County. Siku ya leo niko na furaha kwamba tumeungana na wenzetu caregivers na pia wale watoto ambao wako na autism kusherehekea Autism Awareness Day. Pia kuwa mwezi wa Aprili ni Autism Awareness Month. Hivyo siku ya leo tunaonyesha kwamba dunia mzima kwamba wanatambulika, wanasherehekewa na pia wako pamoja na sisi hasa katika gatuzi letu la Kisii. Bakora wano mwakilishi wo county commissioner we county ya Kisii onabulira abayiboli bonsi wanjira n'abana baiga anene ase binyoro. Kwa majina naitwa Daniel Munyao Mutiso na wakilisha county commissioner Kisii kusherehekea hii siku ya leo ya Autism Awareness Day. Na tuko hapa kuonyesha Kenya mzima, Kisii County, hao watoto wako na autism wako part and parcel of the society. Our society should be justifiable, inclusive na ikuwe fair. Abayiboli bali n'abana bengenche yega nigo besokia sobonge asogo chengera litukeli batari no bosoku. Majina ni Evelyn Mosiria. Mimi ni mama ambaye ako na mtoto ambaye ako na autism, anaitwa Beketi ndio huyu. Natoka katika CBO inaitwa Stay Jones. On behalf of Stay Jones Community Based Organization na wakaribisha nyote mtujiunge pamoja ili tuweze kusambaza ujumbe kuhusu autism. Chinga kibona abantu bonsi babuligwe wesokia na koralia amangana yaiga na boigo kosokia abana buna baiga kero kende bali basiekira sechi nyomba. Na tunahimiza watu ya kwamba hawa ni watoto wetu na wako part and parcel of this society na tunawasherehekea siku ya leo. Kitu naweza kuambia wale wazazi ambao wako nyumbani na wako na watoto ambao wako na autism, wasiwafiche, wawapende, wawatoe nje, wawapeleke shule. Hao watoto ni werefu kushinda watoto wengine. Kwa sababu hao watoto hata kama hawaongei, kuna kitu wanaweza fanya ambayo inaweza kuwa ya manufaa sana. Ayangati ya makongo bali bagenderete korera abana baiga bagenderete wetera ase chinyomba buna caregivers. Sana challenge ya kwanza inakuanga ukizaa huyu mtoto akipatikana ako na autism, watu wanaona ya kwamba huko kwa vijiji wanaona ni kasi. Hii sio kasi. Hao watoto wameumbwa hivyo, they are just clever, they are just like that and they were just created differently. Kuripotire getaseni kiao na mbeja mokia getembe kura igase county ya Kisii letera na inkoro kwa Dipon Asanya. Na umwancho murigereri ekiama gia Jubilee nigo kegendete gosingerera na gosegeta iganga yaje omuwasiri omokoro omoske Dr. Fred Matiang'i yokoboria ekerokyo buraibwense asichikura kusoba choribu mwaka bwa 2025 nebere bakwana ase chinsemo chianyalibali chache ime ye county ya Kisii nse yomo nyakiro gosomolikyo monebwe kyamekyo omoske chirema kioni ni watabuna emune kyamekyo ya Jubilee nigo bagente gosegeta na gosira iganga yomo wasiru yomokoro nabo yokoenekia buna ekyamekyo nakyo arachikotumeka asoba chorio bonene munagotumanya mulikito Dipon Asanya. Amekuwa mfuasi wa ODM na ameingia Jubilee kuanzia leo.
ime ye kaunti ya Kisii. Kama UDA nimejiunga na Jubilee, chama ya kutupeleka mbele ili tusaidie Wakenya kuongea na kutenda, si kuongea na kutenga. Hasetaro yomo Secretary General we party ya Jubilee Jeremiah Kioni nigo yarorekana na maunchiro yoko na ngosemelia asokomwa okoboko oyo kabeire umuwaziri w'uburundi weme Dr. Fred Matiang'i kubo murai wense ase chikura cyo mwaka wa 2022 chingaki aumerana nabarai aho kurwa sorogongo rwa gusi nigatebanga nonya ODM ya soime ase serikali omuungano bwa Azimio nigo tigarete koba imara ameingia kule. Kwa hivyo UDA na ODM ni kitu moja. Azimio imebaki, Jubilee ni ya vyama vingine 17. Sisi katika Azimio hizo vyama 17 pamoja na Jubilee tutakuwa na kikao kuhakikisha kwamba that consultation and concurrence happens with a neutral party. Hasenkwana yaje niga motugia Dr. Fred Matiang'i asoko bomurai wa magenderero nomukia kurwa ase obokoreri bwaye. Siku hii ukiona yellow bus kwa kichwa wako unajua hawa ni watoto wa shule. Kwa hivyo you are very careful not to confuse the driver calling your children. That was Matiang'i. A very simple thing. Saa hii niambie ni nini Ruto amefanya moja isipokuwa mambo ya Chakahora. Nigo arorekanaga kwigirira abasae asogo tanyore mirimo nabo igogoteba ng'achinga kichio yo kabeiro murai wense Uhuru Muigai Kenyatta niga bange babo bare kwenyorere ngere yabo ya keralituko kurwase kazi mtaani. Household has some money in the evening ya kununua chakula. As the economy is improving. Kwani kazi ya serikali ni nini? Si ati tu kujua economy needs to improve. We need the economy to improve to create employment for everybody. Lakini utagojea na tubo. Unaweza gojea kama watoa vijana wako na njaa, then you fight them all over size. Alafu mnakuja mnasema ati vijana wetu ni warefu. Wapatie kazi uone kama watakunywa. And that is where we were going. Today, disaster. Chinga kecho ni gaereranga ekiama gya Jubilee nigo kibwata babwatani abubono bale tayare asoko musira Dr. Fred Matiang'i kobo murai wense. Chinga koboli abasae kwelikia nabo igo kubwata chikura asogo chora abarai bagwenerete omwaka w'ichiru 2022. 7.1 million vote people. 7,110,025. Those are the members in the ORPP. Si register Jubilee. Ukienda leo kwa ORPP utakuta hiyo ndio rekodi yetu kwa ORPP. Office of the Registrar of Political Parties. At ODM, they are struggling to get 5 million. There is no other Raja party in this country than Jubilee. Na itafika pahali tuseme idadi ya Wakenya kwa chama hata hiyo iheshimiwe. Ubuteneneri bobu akichikura ni gobono bwatingiwe ansoba chori bolibosio. Sisi wote hakuna kusema ati tutakuwa na agencies, lakini sisi wote tuone, ukiangalia sisi na macho baya tunapita na wewe saa hiyo hiyo. You know, Ruto amekuwa akisema ya kwamba ati niliwashida nikiwa nje ya serikali na sasa niko na serikali. Je, kwani ulichaguliwa ukaibe kura? Are we ready for Fred Matiang'i? Are we ready for Jubilee? Thank you so much and God bless you all. Asante. Uripoti dikita kia unambe ya mokia getembe kuruiga asebunge ya Nyaribari chache kutoka meye kaunti ya Kisii iliterane inkuru kwa Dipon Asanya. Omo jumbe webunge ya West Mugrango muske wakil Steve Mugaka nigasokire na gukumanira amaberera yo nyaka bakwaniki wasinza meje kubwa mono amo kubwatikana mono korosi bwa parembe kolengana no muske wakil Steve Mugaka nigatabina gochaka ikigocha nigara chikwerwa ero monyene korosi para nonye nege kagosobware bwe kilomita ya mugo senuswe kilomita elikorokia abanyakonda abo buna epara ibwente korosi bwa Aimyo niga yakwana chingaki agerana somo yomo ime yebunge ya West Mugrango munagotumanya mulikito Fatigad Gesemba. Maiga yenguzanano entindi kwenekiwa igoro yepara eyekorwa kebirigo nyakiore
kiambere yachigosoka mutagara gati y'umubunge o West Mugirango Musike Stephen Mugaka nabaigo abanyakonda nigo asiritukeriga ria rero umubunge oyo Musike Stephen Mugaka agenderera gukwanira igoro yepare yo ingana atebere nigo umunyakonda oyo etwe etenda yokoroisia epare yiga akorete gasi embe epare ye igego kava chiwodi sato che constituency ye ipaleye igekogenda ase chirere ne kabisa ase county ye mo contract on the west ochieta karigere liegente kigego korwa agateba ne ro isaine konyekora ne chibese echo goikaye kore ne chibese echo pakaye kore usaira nyama kombe arwororo e contract ira nyare gasi ejo ekore na iya ina tafadhali onye mwaka getenga kibesa West Mugirango gocha bwegembe ngembura ya ture okonye obeka maseri ngogendo saine ligwe cheki ngo egitokonye saine lukuru West Mugirango never again. Aiga nigo mubunge oyo igo Musike Stephen Mugaka ateba gojakera wiki egocha nigo arache kurusia chibes chae umubuko erio koroisia ipara eyeiga ase kilomita eyemo erio korokia abanyakonda baiga inakegasi ebwenerete gokorwa next week at my own cost koretande tractor no morom mbabekere half a kilometer nechibese chiane korwo mouko mborokie epara unekorosiwa onye tokunyara korosi gotoka kabisa toka ensemo yaye omo MC bwe wodi eyeiga ya Bunyamatuta Musike Julius Matwere nigo agenderera kumuburia umubunge oyo Musike Stephen Mugaka kwene kyabona epare yeiga inkoro isiwere asebirenko bigwenerete ebale yo mujumbe ebale yetaite okoretere nyarita iyo wagirwe nyaroko na kongo rubuire igoro yebale tariyaye abantu tigatama manyenga tariyaye okorosi kibara nkere korosi kibara abamuramba atakorire bareye bagasoye biragita kurugoro bakamate bagode bangana wutu mete baje korosi kibara tigango bayire ngora bakoenga ki okore emirimo onya umuntu rugana de delegate akore emirimo anganinjo godega matwe na gotigire bare ikora tari abantu banakwehoma bagosaria rieta. I want to ask you to be in charge of these constituents omanyenge gasingo korore kali onde ingo reporter gatembe inche fatigad gisemba na umwancho mulige kubatikana abuna nigo chisukuru chibungire nigo abaibuli baboligwe kunyara kwa bakulinda abana babo na kubatanga kurwase MHS eli igosichiko soli chia korondo aya nigakwanwa no muchifu bwero kechini ya township Kennedy Ndege oibo igo nyale koba agakobolia abarokigwa na barabugwetanga kurwase koronde chyo nagutumanye mulikito Polcap Okara na somo yega habwa matango yokorekana sekenyere kiga kyabocharia Ekyoge gotoka meye wadi yega Ligoma ebunga yabe gututu masabe county ya Nyamira ase segeto yagendera ko bagekuruye go cha sabo ibuli nanene chinga kechiga abana barasoma timoko abayibuli nigo bamuligwe kurenda abana babo nabo igo ko balita chimbwa chiri abakorokia ne saweli bagutara munero You are mezaa mtoto. You must take care of your child. Uwezi saa mtoto umwachie dunia. Abanda bako byara batigira ndege na ro korera muno muchibu. Manyo mwana wamakia boka wanatembea na nani? Anafanya nini? Eventually in the evening wanakaa na nani? Kulingana na musina chief we location ya Keroka Township asireta Kennedy Ndege nigagendere ko babwo gakure kurege tindi kubwatakana mone chimbwa cyakoronde gicagendere ko bakigoturutumba abana bekyale kyamakyaya asaganira abeboli kolenda abana babo bwekirano. Wazazi angalia, ukiona mtoto amekaa kwa nyumba the day na simu, take care. Wengine wanajinyonga tu. So let's take care. Kwa hivyo ukiona watu wakifanya hiyo, rambo ni inakuwa rega sita. Ningana bwego yasengererwa na kwaigwa koboko amono Morandia Evans Mirera kurase orogongorega rwa Masaba North. Wana wali walende
onye bache temba bwa tikende be bisaranetie ande wera ne school batabarundo keke bate bisaranetie kende ase nsemo ya gisiasa niga baraibe kaunti ya Nyamira bagendere ko bakuburirwa kwene kibunango korera bare abananchi amagenderero na nene asomo MCA we wade yerigo momuske Nyambega gisesa boliwe kwene kya wesoke kirali na kwerera ngiye kugera rubuli yokora ise municipality gendete kwenda sobongora Nyamira bali mutamaiji igete neine hakuna kazi inaendelea toko igubasari para te kolemwa maje toko nyora eka rutugwati account assembly bere pero mbale ba korre meteime ani mbale ba koro visio place for assembly e Nyamira ega si okoru gali se municipality keroka igeko genda ngora mono aseli mugwate biasara kora magina abekire kirensemo twatagete gasi eria gende bwango eruoro abantu bakore gasi banyore kibesa bekonyere negiye gotonga ne shide egiye ku Nyamira tokoboli bali morange no mweshimiwo itegisesa isawa area MCA moteria gasi binto egara ne close gava friend to govern egara binto bikore ka barbanya sai ntoko menya igachi ka ugire tigendera Wigo hebisa kubinde nigo byaboliwe komoko boko Fred Matiang'i asoba chore bunene kugocha bunenchire yemo erairerega gukyo magusiko gamba nobogambi obuo burakonye Kenya kwegendereria. Sote ni wa Kenya. Tupate kiongozi anasikiza watu, anafanya kazi kwa unyenyekevu ili tusonge mbele kama nchi. Na Mungu awabariki sana. Ginko ripoti rigatasene kya wanchite kya Gatembe kurugege iga imeyekanyerekea kya Bocharia ekyo gotoka ime ya warieli gome bunga ya bigututu Masabe county ne ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara omo senata bwe county ya Nyamira omoske Eriki Okongo omogeni nigagendere ko mochia omugafana bwe county yomoske Amos Kimemyeribo asogota babuna taranyara kabaga kora emiremo yaye bwe kiranu muna omugafana kuba mono omo senata omogeni niga mochirie ase aboli igoro yechibesa chia ikiyanja kya World Bank echichiko tebekana chia jete asense ya Kenya chebwenda kurwa amoyo gochia sabalemi ase amoya yuataralekana ime ye county ya Nyamira waigo omoske Okongo omogeni nigabolia omugavana bwe county eyo otini gabolia bonsi bagusi bonsi kubwatirana na gusira iganga ya Fred Matiang'i asokoligekero kyoborai bwense mwaka bwejirwe na 2025 ngana boigo yasegetwa negatia barai bali bakirana sanse meyo ibo babwatasigwa amo no mwana siasa Kilifu Ogwora Omo seneta bwe kaunti ya Nyamira omuske Eriki Okongo omogeni igorero esokirie na kuburia omugavana bwe kaunti ya Nyamira omuske Amos Nyaribo esoke na kubayerera abanyamira igoro yubutumiki bwe kibesa anene kiria kibwenete gokonya abarimi enjira cyabere kigotumika imeye kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Nyaribo kaberedi oike senate na ndo explain ekyotumiete chibese kya bantu be county ya Nyamira omo senate okuruku kangata bono urumo gavana Murang'a chibese kya World Bank echimoroje tokoboli abalemi bono Murang'a mbagoreti chibando bawo chigosimeka mbagoreti obuoyo county eko koletera chibando bakabuo yako abako obuoyo buo kwagata gosimeka inu mwairu Nyamira mwairwe basi ekina kitotanga Nyaribo tigacha soke saba na inchi atebenga abagabana bandi ko bakorwa erenga yirete ensemo yaye omwanasiasa Clive Ogwora oyor meterianza asekerogo kyobobunge bwa Kitutu Masaba nigonere aburia omobunge bwe bunge eyo moske Clive Gisairo abwatoke asobwango kibesa chechipasari eryo kibakonye aborokiwa abubagosoma sikisukuru aho ebasari yari ya service eriere akanira abana bachakirwa serigu amatemo ikire takubambia igo umwenyuri bari bakumwikera engana igoro yobomo bwomogusi nigo omoseneta bwe kaunti ya Nyamira omoske Eriki Okongo omogeni ebina ebyo bimobwatiranetie oyo kabeire omowaziri omokoro woborendi bwaime omoske Fred Matiang'i engana atebirere nigo arachie gotenera bokongu amonere Mheshimiwa Rais William Ruto mimi kama seneta wa Nyamira na hapa Gusii ndio wale walimzaa yule kijana anaitwa Fred Okengo Matiang'i na wameniambia nikiwa hapa wenyewe
kwamba usitubutu kupeleka kidole kwa huyo mtoto wao. Muko nyuma ya kijana yenu Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Ruto, kama unaangalia kwa runinga umeona, hiyo ndio mood ya Wakisii. Hiyo ndio mood ya Wakisii. Kwa hivyo huyo kijana akija hapa, wewe jitahidi mkutane kwa debe, mungangane huko. Lakini usituuzie uoga kwamba utatushikia kijana yetu. Chingaki echecho nigo omoske Clive Ogora abwatoka esegeto entindi ochase babere abo bare Fred Matiang'i nabaigo David Maraga abo barigetie ekerogo kyoburai bwense kuchamo ritangani na kweigwana na gosokia oyomo oyo urachi gotoka etebe tubwate omoske Matiang'i na ndengi wetu mo elder we kanisa omoske the Chief Justice retired Maraga neren oari igo moroche gense ndutaje tukomurukana igo buna bagusi nyuma tutarachi korigie candidate ego chigo compete ne President William Samoei Ruto tuwe kwanere turikio mumuroyo omo achigota kwanya guchimutwara teko babuyeyo orionde oroje batagire kuburuganiga momotenga yaya aikaranse atigaro yomo achigoto bwates guchimutwara onye ba ko reporter ya Getembe Inchefatigadi Gisemba. Mujumbe gwe bunge ya Kitutu Chache North omoske Chavete Mukanya kundi litukulia lero nikanyara kobaga kurobo semina kobolia Bible konyara kwa kulinda abana babo kubwa mono chingakie chigabaje erusa kusibashakire erusa entambe omoske Chavete Nyakundi kagukwana nabalikwa mangana abo igoni kanyara kobaga kwerera igatia magendero aliyagendrete kwanekia ase ebunge yo kubwa mono chingakie chiga ale abisi mulikito Daniel Ntiri nigatwale ni robot yoru na rokobwatia Nasomoiga bwa matanga oyorenge bokomania Madam Esther Nyancha Mamausa asikenyero Kenya Mbusi miye wodi ya sensi hasi bunge ya Kitutu Chache North hasi kaunti ya Kisii mwiga wikirenwa na barai au abaragwa no mubunge wense meyo Moske Japheth Mukaya Nyakundi ukwana chinga kecho Moske Nyakundi nigasingera kubolia abayiboli kulinda abana babo na muno chinga kichiga cherusa ilikokene bikole aho igatiawe ebyamalita mapema asa abana baisike umuchando ogendrete kwaenekiwa asichinsemo au asorogongo rwagusi aki tobwate si abangina kulinda abana baito chinyaroka isingencho we have a serious problem ya early teenage pregnancies. Kuranje aebuno musacha usomusae aekokoranga ka uniform kalika koko kiri kabisa genda pimira mukawe uniform kubekere tigana na bana baitu chinga kecho nigakwanira omoke bogosiria obotumeki bwebibeya hasi Kitutu Chache North murobolio ogendrete gokoria buya kigima nje buno muchumbo ino I will make sure ngemi yake yetan nde buno muchumbo ino I will make sure nga kino muntu onyoli destima nonye bali bagotara butuko tobabekere liri bagweta baete buya mbabase kogocho eyuere buya gosere buya kwanero mukyoye asichisemi asekiribuna na chichoka chirakonye ekigori yankyo abana baitu bare chi university abana baitu bare chi college abana baitu bare chi TVET utakire wiki egocha mogende chi skuru moligereri chibasa chino no chire bali bare chi boarding na bali bare chi day school magega ya Yomoske Nyakundi ni asangirikana na baraibande asomoiga bwa matanga bokomania Mama Agnes Kerubo Maina asensemo ya Nyandiba miye wodi ya Manyero mwega boige kerunwa no moseneta we county ya Nyamira Moske Okongo Mugeni MCA we wodi ya Manyero Moske Pito Tachi gati ya baraibanda bange ne chinga kicho bakwanira magendero no Moske Mugeni ogendereria Enjili igoro y'Moske Fred Matiang'i una nere obwenete kerugo kyoborai wense chingaki chikura chiraike umwana uyo omtomete father
ngako kuna Fred Okengo Matia Chibodi nechide bonsi bali bonsi ba apply te basa kikonyo barabara kita tak patenga ko nyoro para macho ko mwino ga nyandi ba ga ina to ko ni ndo za mandi ba mrozo na hose Mwache raza ya tanda bantu ga nyandi be myake menge ntsena za virus chinsa 11 cha magoroba musikinya kundi nigekire na sensemo yeisecha imeye wodi ya Munyiro asasira abalimi bekemeli yechae asoko babekira mabati etundubali asensemo yeisecha igitambukiro kirachikokonya abalimi gwetania chimisano asoko pima ekemeli yechae muchando ndebwensi otali koenekiwa na muno chingaki kyo mugaso nembule nyinge Mkurubutheregeta seni kiagetembe kuriga se kaunti ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri na umwancho muligere ko bwatakana mone chinguma buna agosechira nyako achigotara se metandao buna obotumege bobeni ko bwanyako bokwane kigwa ase enyagitari gose dispenser yali okindo yorense ya o South East Kenya Field litugolero niga abarandi nabatenili korwa senseme yo banyaraka bagwesoke na ukana chingumechyo ukwana bali kibamangana ukwana bali kibamangana mugasolero abarandi abo nigo bamenta buna enyagitari yo nigegenderete ko kolebya na botume kibwaye bwenigo bose bwenibo nigo bole oboronge na igo kutukuterale chingumechyo. Following the recent media stories regarding the management of the Okindo Health Center to the effect that the officers take money from the facility without accountability, that workers' salary is done based on discrimination or others are being favored than others, that there is no management in place, etc. We want to confirm that these allegations are unfounded. And this is a statement from the church which want to clarify the issues that have been raised. The facility has 18 workers. And all the 18 workers were formally contracted and they are current in their pay. From a mayor 2 to 18, which are paid promptly without delay and are paid according to their qualifications. All professional workers hired are recruited through a professional interview. They are being interviewed and those who qualify are hired. The officers have ensured accountability and that's why workers are paid without delay. All financial statements are presented to the relevant committees, namely the Administrative Committee, number 2, the Executive Committee. The Treasurer is not mandated to present a financial statement to the community as by the policy governing the Seventh-day Adventist health institutions. We want to say this, that the claims that were made, that the finances were misappropriated, that the workers were hired based on nepotism, tribalism, and the like, are totally unfounded. However, the management is ready to welcome and to engage any persons with concerns or any other information that is required to take the facility to greater heights of prosperity. And there's one thing I also want to clarify based on the accounts of the facility. The facility operates on its own account. We don't share with SEC of our accounts. Yeah, and based on the employment, personally, I did an interview, and that is how I acquired that job, working as a nurse in the facility. We are open to any information that you may want to know. In the facility, I also act as the secretary. I write the minutes for the management, the board management. So anything that you will need a clarification about, we are free to account for it. And I want to tell the media at large, we are just toddlers. That facility, we are crawling. We are not yet there. If there's anyone outside there that would like to help us to soar to greater heights, you are greatly welcome.
Na mwanchumo ligereri etaro yomurai bwense musikibiri Ruto imejinse mochi ya Mount Kenya nigo yagenda ritukolia lero asanya ko bagutarira chi county cha Embu na boy county ya Tharaka Nithi unigo umurai yubwense musikiruto anyara ko bagakwereri bagerio na gukwanira egitambukiro kya egyo komochora omukonyi bomurai bwense umusike professor Aprab Kithure Kindiki elio koba omokonyo ye obene gosomo deputy president boigo ndiganya ko bagakwenekia na gosegete ganga yae yokwenekibna ense ya Kenya ngobwatiranere na koba egenteke ese agendretene ganga yayo kwenekia mugendera sinsemo chonsi mense ya Kenya roboti uru nigo rwariganirwa no mulikito Catherine Kwamboka Nyaboga Ibwense omuske Daktari William Samoei Ruto imeyoro gongo rwa Mount Kenya ritukoria kanerero nigo jaika ase chikaunti cha Tharaka Nithi na boigo ekaunti ya Embu. Tharaka Nithi hoye! Tharaka University hoye! Kukwana ase chinsemecho nigo murai bwense ase geta na gusingerera ekirenga kiaye ekenene no koreta obomo asa ba Kenya bonsi na boigo kubayenekeria amagenderero. Huyu Professor Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka na sio deputy president wa Tharaka Nithi na sio deputy president wa Mulima na sio deputy president wa kona fulani. Huyu ni deputy president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Chinga kichecho ni gomo konye murai bwense omoske Professor Aprab Kithure Kindiki asensemo yaye ateba nigo aracheko gendera kubwatira no murai bwense eluwekrania eganga ya serikali ase chinsemo chonsi buna omokonye murai bwense ase boigo abulia barai bonsi na bakenya kobabwatesia ase ganga yayo konekia amagenderero. Mimi ni naibu rais wako kukusaidia kuendesha kazi ya Kenya, lakini nikiendesha kazi ya Kenya hata hii sehemu is part of Kenya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo nikifuatilia barabara za Pwani na Rift Valley na Nyanza na Western na Northeastern na sehemu zile zingine zote, hata hapa Mlimani, hata hapa Tharaka Nithi, nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo? Chinga kichecho ni gomoske Ruto aerera buna niga bwate okwegena aso moske Kindiki no nyamagega yobochori obonene wa 2022. Mnakumbuka tulikuwa Kadhuana? Pale tukiwa Kadhuana nikawaambia munipatie huyu jamaa niende na yeye nipange mambo Nairobi, karibu mkasirike na mimi. Si ndio? Siku hiyo karibu mkasirike na mimi. Nikaona hata wamama wengine hapo wametoa machozi. Lakini sasa mimi nataka niwaulize, huyu jamaa vile mnamuona amepanda hajapanda? Etaro yo moske Ruto nigo era ikomoiro ritkore ankyo ase arachi kotarira ekaunti area ya Kiambu. Mkoripotere ya Getembe incheria nen Catherine Kwamboka Nyaboga. Na gukorera umancho murigereri nse yoburaibu ayo mwalimu munene we school ya secondary ya Tambacha iwe gotoka segwadi ya Kigogi ime ya kitu cha Chenoti county ya Kisii Musubati Nyaboke asuma eskuru yunigo omugaso oigoro yanyatuka bage gutwara umuyiga wokwena na ebiegwa ase abarkuwa bali banyatuka bagakora amatemu buya ase amatemu amanene yo mwako eta munagutumanya umulikito Daniel Onteri. Nase skuru ya secondary ya Tambacha yegotoke wodi ya Kigogi hase bunge ya kitutu cha North ime county ya Kisii. Ase litukulia lero yara umuyiga bokoenene biegwa hasa borokiwa na muno balia bakorete buya. Asa matemo manene yo mwako eta umuyiga boyikirunwa na buwatani ao. Gati yabo balia bekiseme nebyombe bya borokia na muno hase county ya Kisii. Ukwana chinga kecho mwalimu munene hasi sikuruiga Musubati Nyaboka asuma. Otabona hasa matemu ayo aboroki wabo nigo bakorete buya wetania emyaka yonsi ya magega. Na igo barorambuya koba ebyegwa na koba okoboko hasi mireme miya. Asense mwende abarki wabaiga nigo basegetwa kurigerere buya chikosi bagokora chingaki barerike hase chikosi ao elio tibenyora hase chikosi chimbe chirabaise ko basariye magima chinguru chingaki nenibo yabo
asomoyogo yo boigo siasa ya borokia bosio bobochorio bonene wabo mapema omwaka gocha nigo chia watanse ne chinga kicho Joseph Abinja oyoro mu executive secretary wekiombe kia borokia kupet oboriria aborokia baiga gukinigwa ebiwango byemirimo elio kwegendereria kolenganigwa negikabarure amegelia saborokigwa, showing how those promotions were done so that we can also check from our county and be able to understand the criterion they used to give the promotions to our teachers. I know people have overstayed in their job groups. That is why we are trying to ensure that those things are addressed in a good way. Kuruboterega taseni kiagatembe kurega skuru ya secondary ya Tambacha COG yegotoka ase ward ya Kegogi meye bunge ya Kitutu cha North county ya Kisii litrane ngorko Daniel Untiri Manju muligera ligo ikirabo to korera ekionga chinsa ibere asenjera wekera no kurende asegeke kurbono nigo to kwirana nenkwana ya gatembe ase mbwate abagani me studio abo bare Francis Mutungi nabo igo Eren Rintari kurwa ase kiombekelikia International Labour Organization nyaga bato kuligera yana mono amangana yemeremo ne chigasi ayuwa gendera karata liberera sinsemo ao no ina sense ya Kenya agukwa no kirali tuko okorosigwa kwemeremo goso kwerigeria emeremo na yande amange igotonya ko bagusuka guciare nchini ngongoro ku Aroni Ototo Nyangiri kuranse mu imenyerera niga ko kwa Wilson Makoli. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane na Eric Misuko na Eric Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga segekege tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pese elinda nyoro bobwenia obwega boito
aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwene boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kubwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonje muno anjibute nga yankonjire tinare ko nyara konjore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku madam director korwase enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Shah Ceramics ni gubago kwa special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emrongi toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton merongi tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boy go chi tile chia 40 by 40 ko 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajira go cha aseduka ya bere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription